Masalimo 119 verse 105: "Mawu anu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye uwunikira panjira panga." Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu a Escom, akhala akugwiritsa ntchito nyali za koloboyi, koma zikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo. Mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku mmoyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V and V komanso ulalo online, tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine, Mbusa Joe Kumphasa, ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireni, abwenzi okondedwa, kulikonse kumene muli nthawi ino. Tifunanso tigawane mawu a Mulungu kuchokera mphunziro la tsiku la lero, mutu wake "Chiyembekezo mu Njala". Tikuwerenga mu Rute chapter 1 verse 1 kulekeza 6. Baibulo likuti Elimeleki ndi mkazi wake Naomi adachoka ku Bethlehem Yuda kupita ku dziko la kumene amakasuma kapena kumene amakafuna apeze chakudya, chifukwa mu Betelehemu mudali njala. Ali komweko, Elimeleki adamwalira, komanso mwana wake Maloni komanso Kiliyoni adamwalira. Chotero Naomi adatsala yekha wamasiye. Kumapeto kwake tikupeza akupanga chisankho chakuti abwerere ku dziko la kwawo kumene adachokera, ku Betelehemu Yuda. Nthawi imene imalembedwa nkhaniyi ndi nthawi imene kunali oweruza. Nthawi ya oweruza kunalibe azitsogoleri amene amalimbikitsa uzimu. Nthawi ya Israeli aliyense amapanga zimene mtima wake ukufuna. Chotero Elimeleki ndi mkazi wake adaganiza zochoka ku Betelehemu Yuda kuti apite ku dziko lina akazithandize malingana ndi vuto limene adakumana nalo. Komano tikaona mawu akuti Bethlehem Yuda, akutanthauza kuti house of bread, nyumba ya mkate. Komano banjali likuchoka mu nyumba ya chakudya kupita ku dziko limene akuona ngati kuti akapeza thandizo. Chotero mawu a muchihebri onena kuti shuvi akutanthauza kuti return, kapena kuti kubwerera, turn back, kapena kuti repent, kulapa. Chotero abwenzi okondedwa, timafuna tinene kunena kuti mmene Naomi ndi mwamuna wake Elimeleki komanso ana awo Maloni ndi Kiliyoni ali ku dziko ili kumene Mulungu wakumwamba sadalole kunena kuti anthu a mtundu umenewu apezeke mu nyumba ya Yehova, komano awa opemphera okhulupirika akukapezeka kwa anthu achikunja, zimene zili zosayenera kapena zili zimene Mulungu wakumwamba sadalole kuti zichitike, chifukwa Mulungu wakumwamba powauza anthuwa kunena kuti mtundu uwu usazapezeke mu nyumba ya Yehova, zikutanthauza kuti anthuwa anali olakwika. Anthuwa anabwera pa zifukwa zolakwika, chifukwa chakuti Lot akuthawa ku Sodomu ndi Gomora kupita ku mapiri anapulumuka ndi mwana wace. Chotero Lot ana ake adampangira pulani, adagona nawo, kupezeka anawa anakhala oyembekezera. Ana obadwawa ndi amene anatchulidwa mtundu umenewu umene Mulungu wakumwamba sadafunenso kuti upezeke pakati pa ana a Yehova. Chotero Mulungu wakumwamba mmene amaletsa kuti awawo asapezeke ku nyumba ya Yehova, komano tikuona amu nyumba ya Yehovawo akunyamuka ndi mapazi awo ndi miyendo yawo kuyenda kukakhala pakati pa mtundu umene Mulungu wakumwamba sadauvomereze. Chotero Mulungu wakumwamba afuna atiphunzitse kunena kuti mmene Naomi amachoka ndi njala kupita mu dziko limeneli, mmene akubwerera, akubwerera ndi chisoni chifukwa chakuti wataya amuna ake, wataya mwana wake, watayanso mwana wake. Komano ngakhale amachoka ku Betelehemu Yuda kuti kuli njala, Baibulo silikufotokoza pena paliponse kuti ku Betelehemu Yuda chifukwa cha njala anthu afa. Komano kumene kukuoneka kuti kuli chakudya, kumene anapitaku, ndi kumene kukupezeka kunena kuti anthu akufa. Ma Naomi akupezeka kukhala wamasiye chifukwa amuna ake afa, ana ake afa, akusala ndi azipongozi ake awiri amene ndi Rute komanso Olipa. Chotero Mulungu wakumwamba amagwira ntchito ndi chikhulupiriro chathu. Awa chikhulupiriro chawo sichinakhazikike pa Mulungu. Ndikuona anapanga chiganizo choziyika mapulani awo, njira zawo kuti ziwathandize pochoka kupita ku dziko lina lakutali kukasakasaka mwayi woti uwathandizire. Koma ali komweko kumene kumaoneka kuti kuli mwayi, kuli green pasture, zikupezeka kuti amuna awo mwa ana awo akumwalira. Chotero Mulungu wakumwamba atithandize kuti tisachoke pamaso pa Yehova chifukwa chakuti tili ndi njala. Tisalowe kuba chifukwa chakuti tili ndi njala. Tisalowe za utambwali zina zilizonse chifukwa chakuti tili ndi njala. Tisayambe uhule chifukwa chakuti tili ndi njala. Aa, nthawi imene imene tili ndi vuto lotero, Mulungu wakumwamba tikhale naye chiyembekezo kuti vuto limene tili naloli Mulungu wakumwamba alikonza ndipo litha. Ku Betelehemu Yuda njala idatha. Zitamveka kuti njala yatha, Naomi adapanga chiganizo ndi chisankho chobwerera ku Betelehemu Yuda. Mmene amakafika, azibale ake sadamuzindikire chifukwa adali osinthika. Kukusinthika uku kudali koipa chifukwa si mmene adachokera amaonekera. Thupi lake, maonekedwe ake adasintha. Ndiye adanena kuti, Musanditchulenso ine Pleasant, musanditchulenso ine Naomi, koma munditchule kuti ndine Bitterness, Mara. Chotero amazimvera chisoni Naomi pofika ponena kuti, Ine ndi chowawa tsopano, ndataya amuna anga, ndataya ana anga, musanditchulenso kuti ndine Naomi. Wazimvera chisoni kuti ndidachoka pamaso pa Yehova, zotsatira zake ndakumana ndi mavuto. Naomi afuna atiphunzitse kunena kuti kuchoka pamaso pa Yehova, kugwa m'manja mwa Yehova ndi koopsa. Chotero tiyeni tisachoke m'manja mwa Yehova, tikhalebe mwa Yehova ameneyi kuti atithandize, nkhawa zathu atichotsere, atipatse zosowa zathu za m'moyo uno wa tsiku ndi tsiku. Tikakhala ndi Mulungu ameneyo zitithandizira kukonda komanso kumvetsera Mulungu wakumwamba. Chotero ife otsala tidayenera tidziwe kuti kuchoka pamaso pa Yehova nkoopsa. Chotero tikuyenera kukhazikika m'moyo mwathu mwa Khristu Yesu ameneyo. Mulungu wakumwamba atithandize, atidalitse pamene tikubwereranso kwa Yehova, pamene tikupanga chisankho ndi chitsimikizo chobwereranso kwa Yehova Mulungu ameneyi. Mulungu wakumwamba atidalitse. Tiyeni tiwerame kuti tipemphere. Atate, m'dzina la Yesu Khristu tikuthokoza mwalankhula nafe chifukwa cha phunziro ili limene mwatipasanso nthawi ino. Latithandiza kudziwa kuti tisachoke pamaso panu ngakhale tili mu vuto. Pamene tili mu vuto tikhale ndi chiyembekezo kuti inu Mulungu wakumwamba vuto limenelo muthana nalo. Mu dzina la Yesu Khristu, amen.